Impakaamo ni Administrator, iti NTA, wenno National Tobacco Administration, ani Edgardo Saragosa, dagiti na dumaduma nga proyekto da, maipapan iti mannalon iti tabako. Ken ilawlawag na dagiti na dumaduma nga saludsud, dagiti mannalon, kangro naan na iti maipapan, iti panaglako, ken panaggatang, iti tabako. Well, di kaudyan nga insayang kat tayo nga programa, kaya iso diti panang pabulod tayo, panang suporta tayo dagiti panagmula dagiti mannalon tayo iti tabako diti inda panagmula iti pagay no production assistance nasurok nga 1,400 ti diti hektarya iti sinuportaran tayo agarupmet nga 1,500 iti mannalon nga nabenepisyaran diti nga programa iti National Tobacco Administration. Kas pang nang bigbig tayo iti sakripisyo dagito yung agmulmula iti tabako. Naku nanapin nga ti maysa nga aramiden da ket ti interes iti mannalon, iti pinagmula, iti tabako, ken kit kitain da dagiti negosyante nga nangat nga to iti pinaggatang da iti mula at tabako. Yeah, anybody nga interesado, iso na lang po ang nalpas ti managpasublat tayon. Daw-dawat na nga ron, gano'n mabilin kat Mayte diti nasapas. Yung, I think about 3 weeks ago, kat imayak dito'y apanak dito'y probinsya ti La Union, Pangasinan, Ilocos Sur, Abra, Ilocos Norte, tapno income may waras no? May awardan. Kat anybody basta agmulmula iti tabako, nga interesado nga agmula iti pagay ket ikami apo iti gundaway da nga makasublat no laki di agmula da iti pagay ken kastapay met diti met na po scholarship tayo nangrugi met iti daytoy nga tawen adamet inlasin tayo nga para scholarship nga agarup nga 1,000 nga may 1 milyon nga pesos para kadagiti anak dagiti agmulmula iti tabako tayo kat agarupmet nga nasurok nga agduagasot iti mabenepisyaran daytoy nga scholarship program iti National Tobacco Administration. Pinasinggitan na pa nga dagiti nagturpos ti agrikultura, ket mabalinda pabuludan iti kwarta nga pagpuunan da. Ino dati nga ipatpautang da ket 30,000, ket kadagitoy nga gundaway, ket umababot ti 35 ingganat 40,000 a piso, ken depende no kasano kadakkel jidaga nga mulaan da. Okay, ket agyaman kami unay po ket alagman dito nga gundaway nga mangulit balaag tayo. Kadagitay pa lang kumapo agmulmula iti tabako, tinagmula itataya po tinagmula iti tabako, isu kadimet lang po pa lang iti agmula, no? Ket no daman dagiti interesado nga sumrek manen when no barong agmula iti tabako, let us know po tapno tigas ta may kita metanaw may biro kami nga insigida tabarbareng mapanayonan tayo iti commitment dagito nga aggat-gatang. Han kadi apo nga dati ibaga tayo nga mabalin lata. Amin no. Ang kadi nga kasi apo iti tendency tayo ta masapol met apo nga matimbeng tayo tano sobra-sobra ket didto ket laki di mamin ano nga hanga magatang amin ket dakkel nga problema iti industriya tayo no kastoy apo. Ket kahit milaing kahit yung ay panamnama kada kayo nga ni apo Presidente Aquino ni apo Alcala ken dito nakan kapsat yung administrador ket inkami kari apo nang nangruna katakay nga kaprobinsya ti Ilocos Sur amok met apo ti kasasaad dayto yung industriya tayo tanabayag kami na po ti dayto nga industriya ket ipakat tayo amin nga kabelan tayo apo nga mangsuporta ken mangpasaya ti kasasaad ni agmulmulay ti tabako. Para ti Press Corps, Ryan Pardo.